Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta rekoñese governu abandona armazén rai produsaun hare iha postu Uatulari, maibé ministériu iha ona planu hodi uza fali ba fatin tratór no eskavadór sira. Antes ne'e agrikultór sira husi postu administrativu Uatulari, munisípiu Viqueque, kestiona no sente triste tanba armazén ne'ebé governu konstrui iha Uatulari la utiliza hodi rai produsaun hare hodi tetu no husik abandona de'it to'o uma ne'e aat. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta rekoñese armazén rai produsaun hare iha Uatulari governu la utiliza ho di'ak, maibé ministériu iha ona planu hodi uza fali ba rai mákina sira hanesan tratór no eskavadór hodi ajuda agrikultór sira. Sin, armazén ida iha Uatulari, iha postu nian ne'e uluk konstrui pakote ida ho irrigasaun bee-bui. Irrigasaun bee-bui ne'e uluk ita konstrui komesa iha 2008, depois remata iha 2011. Ne'ebé irrigasaun uma ne'e hanesan pakote ida iha kontratu nia laran. Ne'ebé uluk ita-nia objetivu halo uma ne'ebá ne'e, tanba uluk iha programa ida bolu dehan Povu Kuda Governu Sosa, ne'e duni uluk ita halo uma ne'ebá, mas loos duni katak ita la konsege utiliza ho di'ak tanba programa ne'e uluk iha tempu ne'ebá ne'e ida só kuda ne'e husi Ministériu Agrikultura mak kuda hare, maibé programa ida be sosa ne'e ne'e uluk ladún la'o di'ak, ne'e maka ita rekoñese katak fatin ne'e la konsege halo jestaun di'ak. Mas agora fatin ne'ebá iha lutu, ne'ebé agora daudaun ne'e ami halo reabilitasaun ona ba iha uma rua iha ne'ebá, hodi sai fatin ba ita-nia funsionáriu sira servisu iha ne'ebá. Iha ne'ebá iha funsionáriu sira ne'ebé ita destaka hanesan guarda floresta, hanesan pesoál veterináriu sira, ne'ebé ne'e hanesan sai, hanesan edifísiu ida ba ita-nia funsionáriu ne'ebé servisu iha ne'ebá, hodi halo atendimentu ba ita-nia agrikultór sira, hodi halo vasina ba iha animál sira, ne'ebé ita mós tau seguransa, agora tau ona seguransa iha ne'ebá, ne'ebé sei halo kuidadu, sei kuidadu, proteje para uma ne'ebá labele aat, i uma ne'ebá ami sei uza fali atu tau mákina hanesan tratór sira, no mós ita mós sei mobiliza eskavadór, hanesan para atu ajuda normaliza mota, normaliza kanu, ne'ebé bainhira ita destaka mákina sira-ne'e iha ne'ebá, sira mákina sira-ne'e bele para fali iha laran fali. Armazén ne'ebé governu konstrui iha Uatulari ho objetivu atu rai produsaun hare hodi tetu, tanba uluk iha programa Povu Kuda Governu Sosa, maibé programa sosa produtu hare la la'o ho di'ak, ho nune'e armazén referida daudaun ne'e abandona de'it to'o agora. Benvinda Ximenes, Simeão Ximenes, GMN.